Buonasera cari amici, ed eccoci qua per il secondo studio di questa sera, venerdì 17 luglio 2020. Avremo il piacere di ospitare il professor Severino Celestino di João Pessoa, pensa nord-est del Brasile, con un tema molto molto interessante che è quello che riguarda la medianità nella Bibbia. Il professor Celestino è uno studioso, è un ricercatore. E si è specializzato anche nelle lingue, nell'idioma, per poter approfondire questa tematica. Quindi noi diamo già subito il benvenuto al professore. Benvenuto, Boa noite, Buonasera. buonasera. Buonasera a todos. É uma alegria muito grande mais uma vez estar aqui com vocês. Esperamos que hoje, nesta noite e na próxima semana, possamos abordar esse tema com mediunidade na Bíblia e na próxima semana, reencarnação da Bíblia. Ed è proprio così, era che era una sorpresa, il professore ci ha riservato quindi due incontri per due venerdì di seguito, questo il prossimo, questo per quanto riguarda la medianità nella Bibbia e il prossimo per quanto riguarda la reincarnazione nella Bibbia. Come si suol dire, ne vedremo delle belle. Nel suo studio è già avvenuto in Italia, ha riscosso molto successo e speriamo che oggi anche voi possiate seguirlo, chi non è in diretta, magari anche dopo. E quindi noi partiamo. Podemos começar, professor? Diga aí, senhor das ordens. A hora que você quiser, vai fazer uma prece antes, é bom, é importante fazer uma prece, né? Vamos fazer uma prece. Mas o professor mesmo quer fazer uma prece? Em Faço sim. português. Assim os amigos brasileiros vão matar a saudade. O professor Ok. vai chegar em português. Não farò la traduzione, perché così imparate um pouco a sentire la musicalità, a intuire dalle sue parole. E anche i nostri amici brasiliani saranno molto contenti. Vamos pedir a Jesus que, na sua infinita misericórdia e amor, esteja conosco, iluminando esses dois países, Brasil e Itália, para que, em nome do Cristo, que nos liberta, nos conforta, nos traz luz e nos traz a paz, que possamos dar início a mais um trabalho espiritual de libertação, de conscientização e de luzes para aqueles que estarão conosco. Que Jesus abençoe a todos do Brasil e a todos os nossos queridos irmãos da Itália, que Jesus continue conosco esta noite e sempre. Que assim seja. Que assim seja, que assim seja. Então, podemos começar com. Hoje avremo molto testo anche, ogni tanto cercheremo di spezzettare un attimo. Eu falei che nós vamos ter muito testo hoje com as imagens, mas de vez em quando a gente volta também, para as pessoas terem as duas possibilidades. Eccoci qua. Ok. A Bíblia é um livro que se caracteriza como um livro com mais fenômenos mediúnicos do que o próprio Livro dos Médiuns de Allan Kardec. Però la Bibbia è un testo che si caratterizza per innumerevoli testi medianici, si dice anche di più che il libro dei medium di Allan Kardec. Tem passagens nesse próximo slide que nós vamos ver. Nós Ci vamos sono dei começar passaggi che vedremo nelle prossime diapositive. mostrando esattamente uma Bíblia em português. Pode adiantar, Regina. Uma Quindi Bíblia em mostreremo português. giustamente una Bibbia in portoghese. Exato. Mas eu queria afirmar para vocês, ou informar, que todas as colocações que eu faço aqui, ela tem muitas raízes nos textos espirituais originais em hebraico. Quindi vorrei informarvi che i testi che vi faccio vedere hanno molte informazioni legate al testo originale in ebraico. È possibile che altre traduzioni per italiano, inglese, portoghese non abbiano questa stessa connotazione. No Quindi è entanto, possibile che altre traduzioni, anche per il portoghese o altri idiomi, non abbiano la stessa connotazione. tutte queste traduzioni sono nella nostra opera, analisando as traduções bíblicas que nós levamos 10 anos para produzi-la. E tutte queste traduzioni si trovano in un testo, in un libro che si chiama Analizzando
I testi biblici analizzando la Bibbia è un suo libro, un libro del professore, disponibile non in italiano ancora, ma in portoghese sì. No próximo slide, nós vamos ter o conceito de mediunidade, que, segundo Allan Kardec, é uma disposição orgânica da qual todos nós, ou todos os homens, são dotados ou são capacitados, Qui è conforme. un concetto di medianità di Allan Kardec, che secondo cui tutti gli uomini siamo dotati. De forma que a mediunidade não pertence à religião, nem à crença, nem à idade, nem a sesso. Di Ela maniera è. tale che la medianità non appartiene a una religione, a un'età e neanche a una scelta, a un genere. Ok. Assim, você pode observar através da história, nesse Quindi próximo attraverso le diapositivo, storie possiamo osservare. che através da história nós temos o termo em árabe, em assírio, que tinham as mesmas faculdades que nós, que somos humanos, não depende de raça, idade ou sexo, como eu já Avremo i falei. termini in diversi altri idiomi, in diverse lingue che vedrete poi, che non dipende neanche di etnia, né di sesso, né di nulla. O árabe chamava mediunidade ou médium de Naba. L'arabo chiamava i medium di Naba. Os assírios chamavam de Nabu. Mentre gli assiri lo chiamavano di Nabur. E a palavra em hebraico, no próximo diapositivo. E la parola in ebraico? No próximo, nessa, como nós vemos aqui, significa navi. Significa navi. Navi é o mesmo médium em português Navi in portoghese è medium e em grego é profetes. e in greco è profetes. A Bíblia tem no seu texto original a explicação de que os profetas se chamam Neviim, no plural. La Bibbia c'è nel suo originale la nozione che i profeti si chiamano Nevi'im come nome originale. Só que as traduções já trazem os nomes, a influência grega da Septuaginta traz o nome profeta. Quindi la traduzione c'è già un'influenza greca e allora ci è arrivato come nome profetis. E aí, Kardec coloca no próximo diapositivo a definição. E qui Kardec colloca la definizione di medium. Sono tutti coloro che possono fungere da intermediario tra gli spiriti e gli uomini. O maior médium che nós temos no próximo diapositivo, Il maggior medium di cui noi abbiamo notizia, che sappiamo, com essas letrinhas que vocês estão vendo aí, diferentes, con queste letterine che vedete. essas duas letras foi as que Abraão ouviu de Deus lá no Gênesis capítulo 12. E queste due lettere sono quelle che Abramo ha sentito, ha udito da Dio in Genesi 12. As duas palavras significam ler, lerá. E queste due parole e significano giustamente quello che ha detto il professore, perché non potrei mai pronunciare, ma se io posso Pode, leggere o che sta scritto in basso, posso. pode. Então, Abramo sente Yahweh che gli dice di partire da Ur in Caldea e partire per Cana. São os que os tradutores colocam. Questa è la versione dei traduttori, quello che mettono i traduttori. No entanto, Tuttavia, no original, nell'originale, Deus disse para Abraão Dio disse ad Abramo che ele se voltasse para dentro dele mesmo. che lui doveva voltarsi dentro se stesso. O che significa reforma interior. E ciò sta a significare riforma o cambiamento interiore. Como diz João Batista no deserto, E come dice Giovanni Battista nel deserto? e como traz o Kardec no Espírito da Verdade, no livro, o livro dos Espíritos. E come porta Kardec, riporta Kardec nel libro degli spiriti. As... Professore, isso me deixa muito feliz saber essa coincidência do que diz no livro dos espíritos, o que foi dito, né? Exatamente. É fantástico isso. Não demonstra que a primeira revelação do planeta Terra através de Deus Questo dimostra foi. che la
prima rivelazione di Dio nel nostro pianeta, no? La prima rivelazione nel nostro pianeta è stata pedindo a reforma interior. una richiesta di un cambiamento interiore, una riforma interiore. Que João Batista traz antes do Cristo trazer o Evangelho, E que Giovanni Battista lo porta prima da con chegada do Cristo, l'arrivo del Cristo. e Kardec traz na terceira revelação. E questo stesso concetto viene portato da Allan Kardec nella terza rivelazione. Abraão vai às diversas partes, Abramo va a vivere diverse parti. E como vemos no diapositivo seguinte. così, come possiamo illustrare in questa immagine, Em busca da terra prometida por Deus. in cerca della terra promessa da Dio. E como Abraão foi um grande médium, E siccome ad Abramo è stato un grande medium, ele também ouviu lui ha sentito ugualmente a solicitação que Deus oferecesse seu próprio filho a ele. la sollecitazione che Dio avesse offerto il proprio figlio a lui. Como está no próximo diapositivo. Come ritroviamo giustamente qua? Quando Abraão, no Monte Moriá, aonde foi construído o primeiro templo, Quando Abramo nel Monte Moriah, dove è stato costruito il primo tempio, foi oferecer seu filho a Deus. andò a offrire il suo figlio a Dio, Tudo isso através da revelação mediúnica do próprio Abraão. e tutto questo grazie alla rivelazione medianica ricevuta da Abramo stesso. E Deus não permitiu che ele assim o fizesse. Ma Dio non ha permesso che lui lo facesse, cioè il sacrificio del figlio. Ficou o testemunho da sua fé em Deus. E restò come testimonianza della sua fede in Dio. No próximo diapositivo. Nelle prossime immagini Nós temos aí o Gênesis 22, abbiamo la Genesi 22. a mediunidade auditiva de Abraão. La mediunità di chiaroudienza di Abramo. No diapositivo seguinte, E poi, in questa immagine, nós temos três espíritos mensageiros de Deus. abbiamo tre spiriti messaggeri di Dio, Materializados che materializzati visitam Abraão no deserto, fanno visita ad Abramo nel deserto, como consta no Gênesis 18. come risulta nel Genesi 18. Como vemos, Abraão tinha mediunidade de audiência Quindi vediamo ad Abramo che aveva la mediunità di chiaroudienza e materialização, e anche di materializzazione. que são mediunidades explicadas por Allan Kardec. E sono delle medianità spiegate perfettamente da Allan Kardec. E esses anjos ou mensageiros não foram conhecidos E questi angeli, questi messaggeri non sono stati conosciuti. porque estavam vestidos conforme os habitantes do deserto. Perché erano abbigliati conforme era usanza nel deserto. Embora a igreja tenha trasformado os anjos Nonostante la Chiesa abbia trasformato gli angeli em jovens in giovani, vestidos de branco, vestiti abbigliati con il colore bianco, de asas, con le ali, conforme se rappresentano os deuses do Olimpo grego, così come si rappresentano i dei dell'Olimpo greco. mostrando que os espíritos têm a mesma imagem che eles tinham quando estavam aqui entre nós. Mostrando che gli spiriti hanno le stesse immagini quali avevano quando erano insieme a noi. E que toda a forma como os anjos foram apresentados posteriormente E come tutta la forma attraverso la quale gli angeli sono stati presentati a posteriori, são influências da sono mitologia, influência da mitologia grega Influenze della mitologia greca e e da teologia cristã católica. della teologia cristiana cattolica. No próximo diapositivo, Quindi siamo nós temos Jacó, neto de Abraão, abbiamo qui Jacob, nipote di Abramo, que era portador da mediunidade de onírica, e costui aveva la medianità onirica. através do sonho,
quindi attraverso il sogno, Em Gênesis 28, 10 a 22, in Genesi 28, 10 e 22, eles veem anjos que subiam e desciam vedono gli angeli che salgono e scendono numa escada, na famosa escada de Jacó, nella famosa scala di Giacobbe. que na verdade vocês podem ver que estão vestidos como deuses do Olimpo. In verità, voi potete osservare che sono vestiti come i dei dell'Olimpo. Mais uma influência. Do grego, dos deuses do Olimpo com a igreja, nas suas Un'ulteriore influenza colocações. dei dei dell'Olimpo con la Chiesa. Mas no próximo diapositivo, E nós qui temos abbiamo aí explicando la spiegazione. a mediunidade onírica de Jacó. Alla medianità onirica di Giacobbe. Como nós já vimos, o local. Abbiamo già visto il posto Aonde Jacó dove Giacobbe. tem essa visão mediúnica onirica. Ha questa visione medianica onirica. Infatti, qui c'è scritto: Giacobbe ebbe una visione in sogno. Una scala poggiava sulla terra e la sua cima raggiungeva il cielo. Gli angeli di Dio salivano e scendevano da essa. E Esse local ficou chamado de Betel. questo locale è divenuto noto come Betel. Em hebraico, Beit El é In casa de ebraico, Deus. Beit El è frase di Dio. Casa de Deus. Casa di Dio. No próximo diapositivo, Proseguendo. nós temos que revelar que Jacó lutou com um anjo Dobbiamo rivelare che Giacobbe ha lottato con un angelo nas margens do rio. alle rive del fiume, Nas montanhas de Gilead, atual Jordânia, nelle montagne di Gilead, che è attuale Giordania. onde um anjo materializado, no próximo slide a gente vê, Dove un angelo materializzato, quale vediamo in questa immagine. e por causa disso, Jacó E proprio per questo Giacobbe passou a se chamar Israel. passò a chiamarsi Israele. Então, esse fenômeno, esse acontecimento Questo fenomeno, dunque, ocorreu è avvenuto. no diapositivo seguinte, vocês podem ver E potete vedere il luogo dove è avvenuto. que foi no Vale do Jaboque, Che è stato nella valle di Jabok, Jabok, na montanha di Gileade. nelle montagne di Giliardi. A montanha está mais vista no próximo slide. E qui, nella prossima, vediamo meglio questa montagna, questo Mesmo estando na Jordânia, poi trovandosi in Giordania. esse local recebeu o nome, foi quem deu origem ao nome Israel. È stato questo luogo che ha dato origine al nome Israele. Professore, è molto interessante questo concetto perché va a gente vai na raiz do assunto, né? Até mesmo a Claro. origine dos nomes. Dico, Exato. professore, quanto sia interessante andare alla radice, all'origine dei nomi. Oggi noi diamo per scontato, ma senza sapere magari da dove provengono. Eu disse che oggi noi diamo per certo alcuni nomi, ma senza sapere nemmeno da onde vieram, né? Qual foi a origine? Exatamente. Por isso que nós trabalhamos com as origens, com os textos originais, porque lá se encontra tudo isso, Ed è per questo né? che noi lavoriamo con i testi originali, perché è dove si trovano tutte queste informazioni, ci dice il professore. Curiosamente, hoje a origem de Israel está na Jordânia, que é um país vizinho, mas fica do outro lado do Jordão. Curiosamente, il nome Israele ha proprio origine in Giordania, no? In un paese vicino, non più dove esattamente oggi è Israele. No próximo diapositivo, nós temos a mediunidade onírica do faraó do Egito. Qui abbiamo la medianità onirica del faraone dell'Egitto. Aonde E dove? José Giuseppe interpreta il sogno del faraone.
Isso. Então, a mediunidade não era só dos hebreus, era também dos faraós. Todos tinham mediunidade. Quindi la mediunità non era solo degli ebrei, era anche dei faraoni, tutti avevano la mediunità. Aqui nós temos no diapositivo seguinte E qui noi intravediamo uma sette fotografia. anni di siccità. Ah. Isso. Foi o que José interpretou no sonho do faraó. È quello che Giuseppe ha interpretato nel sogno del faraone, É, das sete vacas magras, sete vacas gordas. dove c'erano sette mucche magre e sette mucche grasse. Nós vemos que José, aqui, diante dessa fotografia do Cairo, a gente pode ver que o Cairo parece realmente que está poluído, mas não é. Isso é evaporação de água do Nilo. Quindi dinanzi alla fotografia del Cairo può sembrare, vedendosi così, che ha dell'inquinamento, ma non è vero. Quello che avviene è l'evaporazione dell'acqua del Nilo. No próximo diapositivo, nós vemos as pirâmides famosas do Egito, que ficam muito vizinho do Cairo, né? É um Vediamo le bairro. pirâmidi dell'Egitto che sono molto vicino al Cairo. No próximo, nós temos. Professor Celestino, Não é Indiana Jones, diga que sou eu. Exatamente, professor Celestino, não é Indiana Jones. Ok. Isso aí foi na nossa filmagem do filme Nos Passos do Mestre, que nós Ah, tivemos ok, aí. fa parte del filmato sui passi del maestro, un filmato brasiliano dove il professore ha attuato direttamente raccontando i passaggi della vita di Gesù. No próximo diapositivo, nós temos o grande médium Moisés. In questa immagine abbiamo il grande medium Mosè. Che vigiava o rebanho do seu sogro Jetro. Che stava vigilando i gregi del suo suocero. E de repente se encontra diante de uma mediunidade de efeito físico E ad un tratto si scontra con la propria medianità di effetti fisici. E que mudou a sua vida. questo ha cambiato la sua vita. Perché Porque de dentro dessa sarsa da lì, dall'interno di questo fuoco, per così dire. ele ouviu semelhante a Abraão, uma voz que convocava aí o Egito libertar o povo. Così come Abramo, lui ha sentito una voce che lo convocava ad andare in Egitto per liberare il popolo. E no próximo diapositivo, no próximo nós vemos isso refere-se ao Gênesis, ao Êxodo 3:14. E qua vediamo che si riferisce all'Esodo 3.14. E que essa tradução, todos falam que Moisés perguntou como é o seu nome. E questa traduzione si dice che a tutti Mosè ha domandato qual è il suo nome? E que Deus tinha dito, eu sou o che sou. E Dio avrebbe risposto, io sono colui che sono. No entanto, Tuttavia, o testo originale nel testo originale, fala che Vaiomer Elohim, e disse Deus, che disse Dio, El Moshe, para Moisés, a Mosè, Erie, Ashe, Erie, que significa eu serei aquele que estarei com o povo, e não eu sou o que sou, como todos traduzem. io sarò colui che starà con voi, che è diverso di io sono colui che sono. E a maioria traduz assim. In materia di conceito, inclusive, professore, è molto differente, perché quando ele fala io sono chi sono, è una cosa mais egoica. Mas quando ele Isso. diz, eu sou aquele que estará com vós, né? Exato. É um totalmente diferente. Além de ser egóica, é vaga. Eu sou o que sou, para mim não diz nada. É Não como diz se fosse nada. um Quindi distanciamento, estamos né? comentando com o professor la distanza di un Dio che dice, io sono colui che sono, che è la frase come è stata tradotta, invece della frase originale, che è quella che dice, io sono colui che sarà con voi, no? È molto diverso. Exatamente. Aqui, e ele ficou com o povo, ele comprovou que ficou com o povo, acompanhou eles até a terra prometida.
E in effetti Dio ha comprovato che è rimasto con la gente, con il popolo, e li ha accompagnati fino alla terra promessa. Perché todo fenomeno do êxodo é envolvido de fenômenos mediúnicos. Perché tutto il fenomeno, passaggio dell'Esodo è coinvolto a volte in fenomeni medianici. E foi aí que no próximo diapositivo nós temos um diálogo de Deus com Moisés. Que é qui che E, abbiamo un dialogo tra Dio e Mosè. perché, para quem não sabe, no texto original fala que Moisés era gago. Per chi non lo sa, nel testo originale si dice che Mosè balbettasse. E como ele falou para Deus como é que ele ia conversar com o faraó, ele disse que enviaria o seu irmão Arão como médio dele, E como intermediário come dele. lui avrebbe potuto parlare con il faraò, gli è stato risposto che avrebbero inviato Arone per parlare per suo tramite. Arone, medium di Mosè. Exatamente. E no capítulo, no, no, do diapositivo seguinte, no diapositivo seguinte, nós temos o decálogo lá do Êxodo 20, Ah, oh, qua è sparito, que però. E qua abbiamo il decalogo dell'Esodo 20, Esodo 20. Êxodo 20 está escrito com fogo. Dove c'è scritto? Una scritta con fuoco sulla pietra. Fuoco Esatamente. na terra. Pirografia, come classificou Allan Kardec. E quindi è il fenomeno della pirografia come è stato classificato da Allan Kardec. Aqui eu preciso fazer um comentário para esclarecedor. E qui devo fare un commento per essere più chiarificatore. Então vamos Tô... voltare un minutino, vamos pôr o professor aqui. Cadê o professor, gente? Não sou eu que tenho que aparecer, calma. Não, mas na verdade, toda aliança de Deus com o homem foi feita através do fogo. E in realtà tutta l'alleanza di Dio con l'uomo è stata fatta attraverso il fuoco. A sarsa ardente do deserto que Moisés vê, o fogo, Il fuoco che Mosè vede nel deserto, os 10 mandamentos escritos em fogo, i 10 comandamenti sembrano scritti attraverso o con il fuoco, e diz o Êxodo que uma nuvem de fogo e l'Esodo dice nube di fuoco, estava sobre o Sinai, e ci sono Sinai. E essa mesma nuvem de fogo seguiu o povo durante toda a caminhada. E questa stessa nube di fuoco ha seguito il popolo durante tutto il loro percorso, durante tutto il loro cammino. Lembremos que também João Batista E ricordiamoci così che anche Giovanni Battista, il Battista, também fala no Rio Giordão para o e come povo parla nel film Giordano al popolo, que ele batizava com água. che lui battezzava con l'acqua. Mas depois dele viria aquele que batizaria com o fogo do Espírito. Ma che dopo di lui sarebbe venuto colui che avrebbe battezzato con il fuoco dell'Spirito. E aí a gente vê Jesus como o maior representante de Deus, trazendo o Espírito para nos convocar à mudança. Vediamo Gesù allora come maggior rappresentante di Dio che ci viene a battezzare proprio portandoci l'Spirito, no? Come testimonianza. Exatamente. Então nós tivemos a felicidade. Agora Quindi pode abbiamo voltar ao avuto la felicità e subir esse monte Sinai, di galgare, di salire questo monte Sinai. E que é o prossimo slide. qui già lo vedremo in questa immagine. E que as pessoas fazem muita confusão com o nome de Sinai e Horebe. E le persone si confondono molto tra i nomi Sinai e Horeb. Para mim, che sono dentista, specialmente, E per me, che sono un dentista, a palavra Sinai em hebraico la parola Sinai in ebraico significa dente. significa dente. Então, o Sinai é uma cadeia de montanhas, cadeia do Sinai. Quindi la catena di Sinai è una catena di montagne. Como se fosse uma arcada dentária. Proprio come se fosse un'arcata dentaria. Então é cadeia ou dentes do cadeia das montanhas de forma de dente. Quindi è una catena delle montagne in forma di denti. I Que os três principais são tre principali sono o Monte Santa Catarina, il Monte Santa Caterina,
onde existem os maiores, depois do Qumran, no Mar Morto, onde estão os maiores papiros, a maior quantidade de papiros originais do planeta. Dove stanno dopo il Mar Morto? Dove stanno la più grande quantità di papiri del pianeta? O segundo monte chama-se Monte Horeb. E il secondo monte si chiama Monte Horeb. E o terceiro, Sinai. E il terzo, Sinai. Esse é onde Moisés, que é o mais alto, e foi aí que ele recebeu os 10 mandamentos. Che è il più alto dove Mosè ha ricevuto poi i 10 comandamenti. E nós, particularmente, E noi in particolare? tivemos a felicidade de subir durante 6 horas. Abbiamo la felicità di salire durante 6 ore. E ao chegar lá em cima, a emoção foi muito grande. No E próximo quando diapositivo. siamo arrivati in cima, l'emozione veramente è stata molto grande. São 2.288 metros. Come vedete, sono 2.288 metri. E Aí você não encontra nada. lì non si incontra proprio nulla. Porém, Tuttavia, é o local che pode nos fazer sentir mais próximo di Deus. è un luogo che ci può far sentirci ancora più vicini a Dio. Nunca esqueço ter estado aí. Non mi dimenticherò mai di aver fatto questa visita. Pode passar o próximo. Nós temos aqui uma passagem do livro de número 11, 24 a 29. Qui abbiamo i passaggi del libro di numero 11, 24 e 29, Onde Deus desce numa nuvem dove Dio scende in una nube e fez repousar sobre todos aqueles que ali se encontravam. e venne a riposare su tutti quelli che lì si incontravano. E todos começaram a medianizzatamente a chamar, a profetizzare. E tutti, avvolti nella medianità, iniziarono a profetizzare. Infatti c'è scritto: Yahvé discese su una nuvola e parlò a Mosè, prese dello spirito che era su di lui e lo pose sui 70 anziani. Quando lo spirito si pose su di loro, essi profetizzarono, ma poi smisero. Então erano 70 i dosi. 72. Então eles, dois que não estavam no acampamento, começaram a profetizar, a medianizar-se no campo. E Josué foi reclamar a Moisés que eles dois estavam profetizando lá. Quindi due che non erano nell'accampamento hanno iniziato a profetizzare nel campo e Giosuè è andato a lamentarsi con Mosè che loro due, appunto, questi due stavano profetizzando altrove. E Moisés disse: quem dera que todos fossem profetas di Deus. E Mosè dice che magari tutti fossero profeti di Dio. E os tradutores falam, muitas traduções, E i traduttori raccontano nelle varie traduzioni. que diz que eles profetizaram e nunca mais profetizaram novamente. Che loro hanno profetizzato in questa occasione e mai più. Porém, o texto original diz esattamente o contrario. Ah, non è possibile, dice il professore, che il testo originale dice l'esatto opposto. Que eles ve itnavu, significa profetizaram, velou e assufu, e eles profetizaram e não mais pararam. Dice esattamente il contrario, che loro hanno profetizzato e non hanno mai più smesso di profetizzare, appunto. Então, próximo. Fa molto, Próximo. molta differenza parlare che loro nunca mai profetizzare dopo che loro nunca mai pararono di profetizzare. Exatamente. Isso mostra que nem todo mundo tem boas intenções nas suas traduções, né? E questo dimostra che non tutti hanno buone intenzioni nelle loro traduzioni. Aqui está citando que Eldad e Medad foram os dois homens que estavam lá no campo, que eu já falei, profetizzando. Okay. Qui si spiega che Eldad e Medad erano i due uomini che erano lì nel campo a profetizzare. Infatti ci ha detto, intanto due uomini, l'uno chiamato Eldad e l'altro Medad, erano rimasti nell'accampamento e lo spirito si posò su di loro, anche se non erano andate alla tenda, erano tra i prescelti, si misero a profetizzare nell'accampamento. Pode passar o próximo, que aí é que vai explicar exatamente o. Pois é. Pode ler, que depois eu E termino. qui spiega esattamente. Un giovane giunse correndo e annunciò a Mosè,
equidade e meidade, estando profetizando no campo. Josué, filho de Nun, que aveva servito Mosè in gioventù, prese la parola e disse: Mosè, mio signore, proibisceglielo, proibisceglielo. Mosè rispose: Sei geloso per me? Possa tutto il popolo di Dio profetizzare, e volesse Dio porre su di loro il suo spirito. Pois é. Moisés, ao contrário, não se incomodou com a notícia que Josué trazia, e ainda diz no seu bom hebraico: quem dera que todo o povo de Deus profetizasse. Mosè non solo non ha proibito, come ha anche detto, chissà, magari che tutto il popolo di Dio potesse profetizzare. Mostrando que Moisés jamais teve problema, ou ignorou, ou achou que não era correto. A faculdade mediúnica. Mosè mai ha avuto problemi o ha ignorato la facoltà medianica? Pode passar o próximo agora. Aumenta um pouquinho mais. Isso. Pode, já è o outro no caso, né? Dio parla a Miriam e ad Aaron di Mosè, confermando la sua comunicazione con Mosè per voce diretta. Uau, a mediunidade di voce diretta qui, hein? Exatamente. Todos falam. Tutti Que parlano. Deus falava com Moisés face a face. Che Dio parlava con Mosè faccia a faccia. Não era com, o fenômeno chama pneumatofonia, era voz direta. Ele falava e Moisés ouvia. Invece, questo fenomeno si chiama pneumafotonia, ovvero la voce diretta. Dio parlava e lui ascoltava. Pode passar o próximo. É mais uma tradução que não traz fidelidade ao que está no original. Ed è un'ulteriore traduzione che non è fedele all'originale. Aqui nós temos o livro de Números 22, 15 a 35. Qui abbiamo il libro 22, 2.15. A história, 35. você pode ler esse. Ok. Allora, riguardo alla materializzazione, Balak, re di Moab, si rivolge a Balaam per maledire il popolo di Israele. Balaam riceve istruzione di Dio di non maledire il popolo, che è benedetto. L'angelo di Dio si pose sul cammino di Balaam. La giumenta vide l'angelo con la sua spada e si appoggiò al muro, premendolo contro i piedi di Balaam. Balaam batté l'asino, e allora l'angelo aprì la bocca della giumenta e questa parlò. Nós temos aí uma mediunidade e também de voz direta Anche qui abbiamo una medianità di voce diretta, e de materialização. e nel contempo di materializzazione. Porque sabemos que jumenta não fala. Perché sappiamo giustamente che giumento, cioè l'asino, non parla. E nós temos a representação no próximo diapositivo E qui abbiamo una rappresentazione di quello che si è stato detto prima. da mula. Do anjo de Palaão aí, apresentando que ela estava vendo o anjo que falava, e não ela. Lei, l'animale, vedeva l'angelo di Balanchi, altrettanto lo vedeva naturalmente. Pode passar o próximo. No Deuteronômio 18, versículo 18, Deus informa Moisés, Quindi c'è la storia di Dio che informa Mosè che sceglierà un profeta, ovvero un medium, come lui tra gli ebrei al quale detterà tutti i suoi ordini. Ele escolheu um médium, Quindi lui ha scelto un medium e obedeceria a todas as suas ordens. che avrebbe obbedito a tutti i suoi ordini. Como no diapositivo seguinte, aliás, deixa só fazer uma reserva nesse Deuteronômio, porque esse Deuteronômio 18, ele é muito utilizado contra a doutrina espírita. Il Deuteronomio 18 è molto utilizzato contro la dottrina spiritista. Fala-se que Moisés proibiu Perché si dice che Mosè proibì a evocação dos mortos. l'evocazione dei morti. Primeiro, se ele tivesse proibido, Ma se in ele effetti, proibiu, se lui avesse proibito, é porque o fenômeno existe. è perché il fenomeno già esisteva.
No entanto, Tuttavia. a sua proibição não tem nada a ver com os cristãos nem com os espíritas. La sua proibizione non ha nulla a che vedere né con i cristiani né con gli spiritisti. Ele se dirigia ao povo che vinha do Egito e ia para a Etiópia. Lui si rivolgeva al popolo che arrivava dall'Egitto. Ia para onde? Para a terra prometida, Israel, Canaã. Verso la terra promessa, ovvero Canaã. Isso aconteceu E questo è successo. há 3.600 anos atrás. 3.600 anos fa. Não poderia, o Espiritismo tem 150, 160 anos. Mentre o espiritismo ha solo 160 anos. Não poderia, naquela época, Moisés proibir algo que ia surgir 3.600 anos depois. Quindi Mosè non avrebbe potuto proibire allora qualcosa che sarebbe nato, sarebbe sorto 3.000 anni dopo. Todas as informações ou orientações de Moisés, Tutti gli orientamenti di Mosè Kardec também faz lo fa anche Kardec no Livro dos Médiuns, nel libro dei medium. que toda consulta Perché ogni consulto tem que ter motivo sério deve avere una motivazione seria e de orientações superiores di orientamento superiore e voltado para o bem das pessoas. volto al bene delle persone. Pode passar o próximo. E voilà, andiamo al prossimo. Aqui é a história no livro dos Juízes, fala de Gedeão, que foi. Ah, ok, in questa storia del libro dei giudici parla di Gedeone e la materializzazione dell'angelo. Isso. L'angelo di Dio venne e si sedette sotto il terebinto di Ofra, quercia, che apparteneva a Ioas di Abiezirita. Giodoni, figlio di Oas, stava lavorando il grano nel tino per salvarlo dai Madianiti. Medianitas. Então, esse povo foi enfrentado por Gedeão e os seus 300, orientado pela mediunidade de um espírito que veio orientar Gedeão. Quindi questo popolo è stato orientato da un spirito che è venuto ad orientare per sua volta Gedeone. No próximo. Nós temos. Pode ler essa parte aí? Allora, un spirito malvagio tormenta Saulo in Samuele 16, 14, 23. Lo spirito di Dio si ritirò da Saulo e un spirito malvagio venne su di lui, mandato da Dio. E ogni volta che lo spirito malvagio di Dio si imbatteva nel re, Davide prendeva l'arpa e suonava. Saulo si calmava, si sentiva sollevato e lo spirito malvagio lo lasciava. Nós temos aqui uma prova cabal de que não era Satanás que perturbava Saul. E qui abbiamo una prova irrefutabile, una prova cabal di Que não era Satanás que perturbava Saul. che non era Satana che disturbava Saulo, re Saulo. No texto original fala de um espírito enviado pelo próprio Deus. Nel testo originale si riferisce a un spirito inviato da Dio stesso, Para perturbar Saul. affinché perturbasse o disturbasse Saulo. E os orientadores, os sacerdotes que acompanhavam ele, seus orientadores, E i suoi orientatori? pediram para que Davi viesse de Belém Chiesero che Davide venisse da Belém e tocasse sua harpa para afastar o espírito e obsessor de suonasse Saul. la sua arpa per allontanare lo spirito. E a gente vê que quando Davi tocava, o espírito se afastava. E vediamo poi che quando Davide suonava, lo spirito si allontanava. Era uma desobsessão através da música. In questo caso era una disossessione attraverso la musica. Professore, mi permetto una domanda, ma perché era Deus che mandava? Qual è il nesso di Deus che mandava esse spirito? Ho domandato al professore qual era il nesso, cioè di Dio che aveva mandato questo spirito a Saul. Na verdade, é um reforço de expressão, porque Saul foi um rei fraco, muito fraco. E il professore dice che è un per rafforzare l'espressione, perché Saul è stato un re molto debole.
Ele era muito fraco e ele não seguia as instruções de Deus através de Samuel. Lui era molto debole e non seguiva Dio attraverso Samuele. Na verdade, a sua má conduta E in realtà la sua cattiva condotta è che attraiu o spirito inferiore. è stata essa ad attrarre lo spirito inferiore. O que Kardec nos ensina que nós somos sintonias, E tá come certo? Kardec ci insegna che noi ci avviciniamo per sintonia. Então, a força espiritual de Davi, através da sua música, fazia o espírito ir embora. La forza spirituale di Davi attraverso la sua musica allontanava lo spirito. Professore, mi scuso, mi scusi, eu tenho duas perguntas aqui, se vai ver se é caso de responder agora ou não, porque depois eu tenho medo de me perder, que são várias. Pois Então, não. tem uma aqui do nosso amigo. Ah, não, é já passado, amigo Alberto, que disse: como parece contente de ser em colloquio e grande professor. Não, como o senhor parecia que estava muito feliz, professor, quando o senhor chegou lá no Monte Sinai. É só... Chegou lá no topo, né? Um topo. Então, foi só um comentário. Agora, temos. Obrigado, grazie, Alberto, per questo commento do professore. Qui abbiamo invece una domanda, credo, di Stella Pacifico, che dice: gostaria di sapere se nos textos originais os 10 mandamentos são idênticos àqueles traduzidos. É uma boa pergunta. Ela que especificamente tem um que não está traduzido corretamente. Ah, quindi il professore dice che è una domanda molto appropriata, Stella, perché c'è qualcuno che non è stato proprio tradotto a dovere, come si dovrebbe, insomma. Eu vou, não vou, diga que eu não vou deixar ela na dúvida. E lui risponde che non ti lascerà né dubbio. Na verdade, o mandamento não matarás. In realtà, il comandamento che dice non ucciderai. Na verdade, está falando não assassinarás. Vuoi dire invece non commetta un omicidio? É, porque o assassinato Perché l'omicidio significa tirar a vida di chi non tem condizioni di se difendere. significa togliere, levare la vita di chi non ha condizione di difendersi. Porque para nós ocidentais, parece che matar e assassinar sono a mesma cosa. Per noi occidentali sembra che uccidere e ammazzare sia la stessa cosa. Mas Deus não está falando com relação ao homem. Ele está Ma falando non sta de parlando riguardo all'uomo. não assassinarás Un assassino, un omicidio. qualquer ser vivo. Quindi non si deve compiere questo con nessun essere vivente. Aí influi água, plantas, animais. Acqua, piante, animali. E com relação ao homem, especificamente, nós poderíamos dizer Riguardo all'uomo, nello specifico, potremmo dire o aborto, l'aborto, pena di morte la pena di morte e a eutanásia. e l'eutanasia. E são princípios em que as pessoas não têm condições de se defender. Perché sono principi in cui le persone non hanno condizione di difendersi. Não falo. Não estou incluindo o suicídio, que é coisa ainda muito mais grave. E qui non ho incluso il suicidio, che è un'altra faccenda ancora. Ok? Ok, penso che Stella avrà capito e allora proseguiamo. Próximo slide. Então, aqui nós temos uma outra passagem do segundo livro de Samuel. Abbiamo un'altra passage del secondo libro di Samuele. Não, no primeiro livro. Anzi, del primo, è vero. Primeiro. Saul Primeiro livro. casa in una casa della pitonisa di Endor. Endor. Questo non è stato tradotto, traduciamo adesso, non è un problema. E la donna, avendo visto Samuel, fece un urlo. Perché mi ha ingannata? Cosa vede? Vedo un Dio che sale dalla terra. Perché Essa mi passagem. turbi facendomi salire fin qua? Essa passagem ela é muito realista com relação à comunicabilidade entre os dois planos. Questo passaggio è molto realistico riguardo la comunicabilità tra i due piani. Poderíamos até falar de uma forma metafórica Potremmo anche dire in un modo metaforico.
que se trata de uma reunião mediúnica. Que se trata propriamente de uma reunião medianica, de uma seduta medianica. É, mais uma vez, Saul, na E sua ancora, fraqueza, Saul, nella sua debolezza, ele vai procurar uma médium, lui cercherà una medium, porque ele não tinha condições de ter um contato direto com Deus. perché lui non riusciva a mettersi in contatto diretto con Dio. Mesmo porque Samuel já havia morrido, que era o sacerdote que sempre o aconselhava. Anche perché Samuele, che è il sacerdote che lo consigliava sempre, era già morto. E ele vai procurar uma pitonisa E quindi lui cerca una pitonisa. para ter notícias do que poderia acontecer. Ele queria um roteiro, ele estava em dificuldades muito Per sérias. avere notizia di quello che poteva succedere, lui voleva proprio un percorso perché si trovava in difficoltà molto serie. Curioso que ele foi exatamente procurar aqueles que ele condenava, que ele perseguiu, que ele mandou matar. E curioso che lui è andato a cercare giustamente quelli che lui condannava, che ha perseguito, che ha fatto uccidere, voleva mandare uccidere, insomma. E a médium era muito autentica. Mentre la medium era molto autentica, Tudo que autentica. ela disse aconteceu. Tutto ciò che lei ha detto è successo. Ela, primeiro que ela disse, eu vejo um Deus que sobe. Innanzitutto lei ha detto, io vedo un Dio che sale. E os tradutores colocam fantasma. Mentre i traduttori traducono un fantasma. Non, ok. Quando a palavra original Elohim é Deus, ela diz Aniruí Elohim, eu vejo um Deus que sobe. Lei dice che vedo un Dio che sale perché la parola Elohim è Dio, vuol dire Dio. E ela mesmo, o próprio Samuel, que veio do mundo espiritual, disse para ela que aquilo era Saul. E Samuele stesso, che è venuto dal mondo spirituale, gli ha detto che quello era Saulo. Ela soltou um grito e disse: Por que não me dissesse que você é Saul? E lei ha fatto un urlo e ha detto: Ma perché non mi hai detto che tu sei Saulo? Achou que era, ela queria matá-la. E ha pensato che lui voleva ucciderla. E ele disse: Não temas, que eu não te farei mal nenhum. E lui risponde appunto: Non temere che non ti farò alcun male. Aí Samuel diz a Saul que no dia seguinte ele estaria com ele. E quindi lui, Samuele dice a Saul che il giorno dopo, l'indomani, sarebbe stato con lui. E ali mesmo, no dia seguinte, ele realmente morreu, o que mostra a autenticidade da mensagem da médium. E lui è morto il giorno dopo, e questo dimostra l'autenticità del messaggio della medium. È Então, morto e lo ha raggiunto, pertanto. essa passagem ratifica a comunicabilidade entre os dois planos. Questo passaggio ratifica la comunicabilità fra i due piani. Da mesma forma que aconteceu com Jesus, Moisés e Elias no Monte Tabor. Così come avere per Gesù Mosè ed Elia sul monte Tabor. Que fica di fronte para as grutas di Endor. E che sta proprio davanti la grotta di Endor. Então, é a primeira e segunda revelação se unindo na comunicabilidade entre os dois planos. Quindi la prima e seconda rivelazione che si riunisce nella comunicabilità tra i due piani. Pode Wow. passar o próximo. Perché sai, professore, tutti questi dettagli, questi particolari cambiano la storia. Tutti Ah, questi sim. particolari che sorgiscono muda a storia, non è che muda una vita, muda una cosa qualquer. Muda Muda uma realidade, né? Muda uma verdade. Esattamente. E há muito preconceito com relação a isso, porque parece que é coisa do demônio, de Satanás, e nós fomos Sì. presos a esses dogmas. E sono molti preconcetti su questo, che parlano Isso. di demone, di Satana, perché noi siamo molto legati ai dogmi. Aí aqui nós temos, no segundo livro de Samuel, capítulo 12, Quindi, o erro de Davi. Samuele, capitolo 12, 12, scusa. O erro de Davi. Ah, qui è stato tradotto come il peccato di Davide. É Oh, no. pecado, pecado já é mais um termo ligado à igreja. Pecado traz Esattamente. culpa. Pecado e culpa são coisas da igreja. Peccato e colpa sono cose della Chiesa, quindi è più l'errore di Davide. Allora, il profeta medium Nathan è inviato da Dio per riprendere il re Davide che aveva provocato la morte di Urias e aveva mentito a sua moglie Bezzabea. Essa história envolve esattamente l'autorità di Davide. Questa storia coinvolge esattamente l'autorità di Davide.
que ao presenciar do palácio, dos terraços do seu palácio, Que la terraza del suo palazzo. ele vê à distância Betsabé tomando banho. A distância, Betsabé que se faz banho. E ele mandou chamar aquela mulher, queria conhecê-la, mandou um recado, queria conhecê-la. Ele ha fatto chiamare quella donna perché era interessato in conoscerla. Ela não poderia desobedecer o rei e foi. E lei non poteva disobbedire al re e se n'è andata. E ao chegar lá, ele como rei conquistou-a. E quindi quando lei è arrivata, lui come re la conquistò. E toda conquista tem um preço. E tutte le conquiste a un prezzo. Depois de um tempo, manda dizer para Davi que está grávida. E quindi dopo qualche tempo lei fa sapere a Davi che è rimasta incinta. E Davi descobriu que ela era esposa de seu maior general, Urias, que era o chefe das batalhas e das suas conquistas. E Davi scoprì che lei era la sposa invece del suo più grande generale, responsabile per le sue battaglie e per le sue conquiste. Mandou chamar Urias com suas tropas. Quindi ha fatto chiamare Urias con le sue truppe, Reuniu-se de frente do palácio li si riunì dinanzi al palazzo e disse que os soldados repousariam ali e disse che i soldati avrebbero riposato lì. e Urias fosse para casa. E que Urias andasse a casa, fosse a casa A sua. ideia é que Urias ia dormir com a L'idea, esposa quindi, che la Urias avrebbe dormito insieme alla moglie e assumiria a criança. e avrebbe poi così assunto la paternità del bambino. Ou seja, a sabedoria machista dos homens é coisa antiga, não é coisa nova. Ovvero, la saggezza maschilista degli uomini è cosa antica, non è una cosa recente. Professor, nós temos perguntas. Vamos adiante ou só quer dar uma olhadinha? Ainda não concluí. Então, quando Urias foi, não foi para casa, ficou com a tropa, e quando ele descobriu. Maurias invece non è andato a casa, è rimasto con la truppa, con i soldati. Isso, porque disse que não era justo os soldados ficarem sem ir para casa e ele também não teria direito de ir. Oh, e lui ha detto perché ha detto che non era giusto che lui andasse a casa in famiglia mentre i soldati no. E quando Davi soube disso, mandou Urias para frente de batalha e lá ele morreu. E quando Davi ha saputo di questo, ha mandato Urias davanti proprio nel campo di battaglia e lui è morto. E lá ele morreu. E quando, depois che ele morreu, Deus envia um médium, o profeta Natã, E para dopo che lui è repreender Davi. morto, Dio manda un medium, che è il profeta Natan, Para reprovar a atitude de Davi. per riprovare l'atitudine di Davi. E Natã, como não poderia condenar o rei, contou uma parabola. E Natan, siccome non poteva rimproverare il re, gli raccontò una parabola. Contou que um homem muito rico, tinha muitas ovelhas, e junto dele morava um homem pobre que só tinha uma ovelha. E gli raccontò allora che c'era un uomo molto ricco che aveva un gregge, molte pecore, e di un altro uomo che invece ne aveva una sola. E aquele homem rico tomou a ovelha do pobre e ainda o matou. E quell'uomo ricco non solo ha preso l'unica pecora di un uomo, e infine l'ha pure ucciso. E quando Davi ouviu essa história, disse: Eu quero saber de quem se trata, que eu vou mandar puni-lo. E quando Davi udì questa storia, ha detto: Voglio sapere di chi si tratta perché vorrei farlo punire. E Natan disse: Esse homem é você, rei, meu senhor. E Natan dice: Quest'uomo sei tu, re, mio signore, Que tomaste a única esposa do teu general, Betsabé. che ha preso l'unica sposa del tuo generale, la Betsabea. Que tu, como rei, podia ter todas as mulheres do mundo. Quando tu, come re, poteva avere tutte le donne del mondo, tutte quelle che desiderassi. E Davi foi muito infeliz por causa disso. Perché o Davi filho si morreu. dice per questo. Ele sofreu as consequências e o filho, que primogênito dele, morreu. É tanto que quem assumiu o reino de Israel foi Salomão, não era filho, não era o primeiro dele. Non solo ha subito questo pentimento, cioè è stato così male, come il suo figlio primogenito è pure morto. E allora, da assumere giustamente il comando, è stata un'altra persona.
E a gente aí analisa a sabedoria e a autenticidade do grande médium que foi Natan, que os médiuns não eram pessoas importantes. Analisiamo la saggezza, no? E l'autenticità di questo stato, che è stato il medium Natan. Bem, agora podemos ver a sua pergunta. Vamos ver, adesso vediamo la domanda. Non vedo il nome della persona, ma vamos ver aqui. Sono due domande. Uma diz: Professor Celestino, se na antiguidade tinham todos esses fenômenos, o que que aconteceu depois que tudo isso desapareceu, praticamente quase tudo? Se já tinha isso, por que que essas verdades, então, essas coisas desapareceram? Essa é uma pergunta, pois tem outra. Essas verdades continuam na Torá. Os tradutores é que mudaram as coisas. Dice che queste verità esistono nella Torah, che sono stati traduttori a cambiare le cose. A Igreja, principalmente, mudou esses conceitos. E che specialmente la Chiesa ha cambiato questi concetti. Os tradutores não foram fiéis, mas qualquer judeu conhece essa história. I Inclusive, nós. traduttori non sono stati fedeli, ma qualsiasi giudeo la può conoscere. No jardim da infância, em Israel, essas histórias parecem até como histórias engraçadas de mortos que voltam, porque o judeu não tem nenhum preconceito com relação a isso. Anche nelle scuole per i bambini più piccoli queste storie appaiono come parabole, come racconti, perché loro non hanno nessun preconcetto su questo. O judeu é reencarnacionista, acredita na imortalidade da alma, conhece a mediunidade, Il é giudeo era muito impressionista, parecido. crede nell'immortalità dell'anima, eccetera. E ele não tem nenhum preconceito, é muito semelhante à doutrina espírita, o judaísmo. E lui no giudaismo non ha alcun preconcetto, è molto simile per certi versi alla dottrina spiritista. Infelizmente, a teologia cristã, Purtroppo la teologia cristiana, com seus dogmas con i suoi dogmi e concílios, e i consigli, adequaram as coisas hanno adeguato le cose. ao desejo ou à força dos homens e não à verdadeira história. Al desiderio, alle forze degli uomini e non alla vera storia. Ok. Altra pergunta, vamos ver aqui. Mas acho que a resposta o senhor já deu. É possível que a Igreja Católica tenha conseguido fazer desaparecer todos esses fenômenos? Claro que sim. Certo de si. Se você analisar. Vamos começar com o Paulo de Tarso. Quindi la domanda é possibile che la Chiesa Cattolica sia riuscita a far sparire tutti questi fenomeni? Allora il professore dice, certamente, analizziamo il caso della storia di Paolo di Tarso. Paulo de Tarso foi para Roma, achava que Roma ia se cristianizar. Era o que se pensava. Paolo di Tarso è andato a Roma pensando che Roma si sarebbe cristianizzata. Mas foi o cristianismo che si romanizzò attraverso di Costantino e a politica romana. Ma è stato invece il cristianesimo che si è diventato, tra virgolette, romano attraverso la politica. E Os concílios mudaram tudo. poi di conseguenza i consigli hanno cambiato tutto. Eu sou professor de judaísmo e cristianismo primitivo. Io sono professore di giudaismo e di cristianesimo primitivo. E posso lhe afirmar E ti posso affermare? che o cristianismo puro, cristalino, Cristianesimo puro, cristallino, do primeiro, segundo e terceiro século, del primo, secondo e terzo secoli, foi totalmente desvirtuato. sono stati totalmente cambiati. Hoje, nós somos fruto daquilo que a política romana implantou através dos concílios. Oggi siamo frutto di quello che la politica romana ha impiantato attraverso i consigli. Eu sou feliz por essa pergunta, Io sono contenta di aver avuto questa domanda. porque há 50 anos eu trabalho para trazer essas verdades para as pessoas. Perché sono 50 anni che lavoro al fine di portare queste verità alle persone. E não tem sido muito facile. E questo non è stata una cosa molto semplice. Porque quando a gente tem a coragem de trazer essas coisas à tona, Perché quando abbiamo il coraggio di portare a galla queste informazioni, queste conoscenze, a gente enfrenta muitos adversários gratuitos. Ci facciamo molti avversari gratuiti proprio. Mas eu particularmente sigo Jesus em João 8:32.
Ma io, Mimio, seguo Gesù nella versículo 8:32 É, de João. 8:32 di Giovanni. Che diz? Dove dice? Conhecereis a verdade, Conoscerete la verità e e a verdade libertará. la verità vi renderà libero. Agora, vamos ver tão rapidamente algumas outras perguntas, senão a gente não vai para frente, né? Deixa eu ver aqui rapidinho. Mesmo judeus. Diz assim. Lilian pergunta se mesmo os judeus ortodoxos são reencarnacionistas. A demanda é que se anche i giudei ortodossi sono reencarnacionisti. Quanto mais ortodoxo, mais reencarnacionista. Quanto più ortodosso, più reencarnacionista. Questa è la risposta molto doc, do professore. Quanto più ortodosso, più sicuramente reencarnacionista. O meu professor de hebraico dizia assim, Il mio insegnante di ebraico mi diceva che que a reencarnação está na Torá. la reencarnazione si trova nella Torah. E o que está na Torá se segue, não se discute. E ciò che si trova nella Torah si segue, non si discute. Ha detto tutto. Abbiamo un nostro amico che fa un commento. Dice, quando Papa João Paulo II recebeu o Rabi Capo, chefe, né? Em São Pedro, ele disse: acolho, recebo os meus fraternos ma irmãos maiores. É um comentário. Vamos ver se tem uma pergunta. É um comentário que eu respeito muito esse Papa. Ele está Papa, ele não é Papa, ele está na condição de Papa. Ele é um cristão verdadeiro, ele é um homem que ama, E ele não Papa, não é um oferece. Papa, está Papa, se trova Papa, não? Em questo momento. Um outro comentário é: boa noite a todos. Professor Severino, eu segui o seu trabalho para difundir o Evangelho de Jesus. Receba o meu afeto e a minha gratidão, Fabiola. Escreveu aqui. Graças. Será para o senhor, Petra. Última coisa que está aqui. Segundo o senhor, professor, estão cambiando le cose, né? As coisas na igreja estão mudando? Eu creio que precisa mudar. A igreja tem que despertar. E eu credo que deva cambiare, perché la chiesa deve risvegliarsi. Não pode haver tanto tradicionalismo, conservadorismo. Não ci può essere tanto tradizionalismo, conservadorismo. Jesus foi um homem Gesù è stato un uomo. que nasceu numa manjedoura, Nato nella mangiatoia, não tinha uma pedra onde recostar a cabeça non aveva neanche una pietra dove posare la testa, e teve como leito de morte uma cruz. e ha avuto come letto di morte una croce. Os seus seguidores não podem ser vultuosos, ricos, I suoi seguaci catedrais. non possono essere virtuosi, ricchi, okay? Virtuosi, ricchi, o okay? Vivendo em catedrais Ah, abitare nelle cattedrali. suntuosas, Suntuose, materialmente ricas. materialmente ricche. Acho que a melhor coisa, uma das coisas, soluções que eu concordo com Dom Helder Câmara, que era, foi Una delle arcebispo, soluzioni che concordo con Doeldo Camera, che era un arcivescovo in Brasile, dizia che o Vaticano precisaria ser vendido e distribuir o seu dinheiro com os pobres. dove diceva che il Vaticano dovrebbe essere venduto e i soldi essere distribuiti tra i poveri. Ok. Vamos lá, professor. Tem mais um pouco ainda? Tem, mas a gente, quando você quiser, a gente para, porque não vai dar tempo para terminar. São 65 diapositivas. Sim, hoje, disse o professor que hoje não riusciremo a finire tutto, ma vediamo ancora un pezzettino, dai. Sì. Poi, ecco qua. Andiamo avanti fino alle 22:30, quindi, professor, temos 20 minutos. 20 minutos. Ok. Então, eu gostaria de falar aqui da minha unidade onírica. Né? Quindi io vorrei parlare della medianità onirica Do rei Salomão, não é isso? del proprio re Salomone, del re Como Salomone. está aí? Agabon, Dio apparve in sogno a Salomone durante la notte. Dio disse: chiede ciò che ti devo dare. Ah, chiede ciò che ti devo dare.
Dà al tuo servitore quindi un cuore che ascolti per governare il tuo popolo e discernere tra il bene e il male, poiché chi potrebbe governare il tuo popolo che è così numeroso? Nós temos aí duas coisas que a gente tem que revelar. A primeira é a mediunidade Abbiamo due onirica cose qui di Salomão. da rivelare. La prima è la medianità onirica. E a humildade de Salomão ao pedir a Deus sabedoria e não dinheiro. E la umiltà di Salomone di chiedere a Dio saggezza e non soldi. Ele foi realmente o maior rei di todos os tempos. Lui è stato davvero il più grande re di tutti i tempi, Um homem da paz. l'uomo della pace, Porque o próprio nome dele, Shilomô, perché il suo stesso nome è contestato con il nome dele. o nome dele é Shilomô em hebraico. Ah, il suo proprio nome è Shilomo in ebraico, Shilomô, que vem de Shalom, che è paz, che proviene da Shalom, che vuol dire pace, e o, che è a paz dele. ovvero la sua pace, la pace di lui. Então, seu próprio nome já simboliza a paz. Foi Quindi, il suo nome stesso já simboliza la pace. um rei que não teve guerra no governo dele, foi um homem que construiu o primeiro templo, foi assim um grande missionário de Deus. Non ha avuto guerra nel suo tempo, che ha costruito un tempio, è stato un grande missionario di Dio. Agora, próximo diapositivo fala do livro di Jó. Ecco, e proprio la prossima adesso devo cambiare qua. Si parlerà del libro di, non so se è Giove, come si legge? É Giove. Jó, em português é Jó. Ou Iov, em hebraico, ou alguns colocam Job. Eu não Ok, sei. perché questo qua non è stato tradotto, quindi vediamo qua. Ah, ok. Então, essa tradução é muito curiosa, porque todos, a Jeremias, 1:3, essa não está traduzida, não é isso? Não, essa não foi traduzida. Mas eu vou. Você pode tirar esse Não, mas pode diapositivo. traduzir agora, se o senhor Ah, quiser. então pronto. Aqui no livro de Jó, E livro de Jó? fala de uma visão que Jó teve, Parla di una visione avuta da Giò. Di que um espírito passou por ele, un spirito che è passato vicino a lui. e que ele teve muito medo quando ele viu E il quale le ha aquele. fatto molto paura. Lui ha avuto molto paura quando l'ha E que o visto. Espírito veio, Lo spirito arrivò. parou diante dele Si fermò dinanzi a lui. e começou a falar. E incominciò a parlare. Vediamo ancora la traduzione. Allora, un terrore se prende colpì. No, mi prese un terrore e un tremore, tremolio, un fremito. Causò una scossa nelle mie ossa. Un spirito passò attraverso il mio viso e provocò dei brividi in tutto il mio corpo. Ero fermo, ma non vidi il suo viso, quale fantasma dinanzi ai miei occhi. Un silenzio. Dopo udì una voce. Può l'uomo essere giusto dinanzi a Dio? Un mortale essere puro dinanzi o di fronte al Creatore? Então, essa passagem, ela é sempre trazida como se fosse um vento que passou diante dele, não um espírito. Quindi questo passaggio è sempre stato trascritto, raccontato come un vento che passasse vicino a lui, non un spirito. O que mostra a tendência dos tradutores de querer mudar E o questo texto. dimostra la tendenza dei traduttori di voler cambiare il testo originale. E um espírito não pode, como ele diz, passou diante de mim, eu senti um arrepio e depois ele parou. Vento não para. Ah, e não se può dire di un spirito che è passato vicino a me, ho sentito un'aria, un vento e poi si è fermato, perché il vento non si ferma. Quindi è lo spirito che è passato, che lui l'ha percepito e poi si è fermato davanti a lui, non il vento. Ele descreve aí uma visão mediúnica che ele teve. E lì lui sta descrivendo una sua veduta, una visione medianica. E que, de certa forma, as pessoas deturparam esse ato, esse acontecimento. E che in un certo modo le persone hanno deturpato questo avvenimento. E no próximo diapositivo,
que eu acho que devo encerrar com ele. Pode passar. E no próximo, disse così: anche ancora prima che io mi formassi nel ventre materno, Eu te conheci. avevo conosciuto. Prima che uscissi dal seno, io ti ho consacrato. Io ti ho costituito profeta per le nazioni. Essa é uma revelação que Jeremias recebe de Deus, E questa è una rivelazione che Geremia riceve da Dio, que mesmo antes dele ser gerado no ventre materno, dove ele dice che ancora prima di essere stato generato nel ventre materno, ele já era conhecido. lui era già conosciuto. É como Jesus diz para Nicodemos, no É como capítulo Jesus 3 de disse João. a Nicodemo, nel capítulo 3. O espírito é como o vento. L'Espirito è come un vento. Sopra onde quer. Soffia dove vuole. Você não sabe de onde ele vem, Tu non sai da dove proviene nem para onde vai. e neanche dove va. E O que significa ciò significa que ele existia antes, che esisteva da prima, está presente agora è presente ora e existirá depois da vida física. e esisterà anche dopo la vita fisica. Porque Jeremias já era conhecido de Deus antes de ter um corpo. Geremia já era já conosciuto di Dio ancora prima di avere un corpo. Antes de ter um corpo físico. Então, isso mostra que realmente o espírito existe antes, durante e depois. E E ele quindi vai e ele volta. aveva prima, durante e dopo che lui va e che lui ritorna. E nós encerramos a nossa apresentação com mais um diapositivo, só para fechar o Velho Testamento. Que Ecco, de... tem mais uma pergunta. Pois não, pode. Quindi concludiamo con questa ultima domanda, Che fa? di Cecilia. Vediamo cosa ci chiede Cecilia. Ah, ok. A onde si può incontrare questo lavoro? Se c'è sempre per conoscere, evangelizzare la vera versione del Vangelo. Ah, questo lavoro, sempre se già che si esiste, para conoscere e evangelizzare a verdadeira versão do Evangelho. Pois sempre a mesma pessoa, a Cecília pergunta: como nós podemos nos orientar quando nós estudamos, conhecer e compreender a verdade da história da Bíblia e dos Evangelhos, as quais fontes podemos atingir e quais fontes podemos atingir para saber pelo menos como as coisas realmente aconteceram? Eu recomendaria a Io nossa obra raccomanderei la nostra opera. che você está traduzindo, Regina, analisando as traduzioni bibliche, Sì, l'opera che Regina sta traducendo, l'opera del professore. che tem todas essas colocações que eu falei para vocês, existe lá, E che riporta tutte queste collocazioni in questa opera. com o texto em hebraico, Col testo in ebraico. traduzido e explicado, Tradotto e spiegato, palavra por palavra, parola per parola, pronúncia transliterada do hebraico, para quem não conhece o idioma. una pronuncia traslitterata dall'ebraico per chi non conosce l'idioma. Então, você é o que eu indico assim, por enquanto, nesse sentido, uma crítica que seria ajudar bastante. Io quindi è quello che posso indicare al momento in questo senso, penso che questo testo potrebbe aiutare molto. Esiste uma Bíblia, eu acho que deve ter italiano, chama a Bíblia de Jerusalém. Esiste una Bibbia che penso ci sia anche in italiano, si chiama Bibbia di Gerusalemme. Ela è traduzida por um grupo di cattolici e protestanti. È stata tradotta da un gruppo di cattolici e protestanti. Não é 100% boa, eu diria, mas é que eu tenho como referência. Non è perfetta nel 100%, ma è quella che ho come riferimento. Porque ela tem um rodapé muito bom, as explicações são muito boas. Perché lei ha delle spiegazioni nei piedi pagina che sono molto buone. Ah, Gesù, non so se sta per rispondere. Boh. Allora, voi arrivate con tutte le domande adesso, vediamo quello che si può. As palavras non podem ter sido modificadas porque foram escritas dos escribes. Escribe. Bom. E às vezes.
vinham mudadas, porque lidas em modo por erro, ou então foi ordenado a eles de mudar realmente o sentido, ou seja, foi as palavras que foram mudadas foi por erro porque eles não entenderam, ou foi uma coisa feita deliberada que pediram que mudassem essas expressões. As duas coisas. Allora, Silvana Leone, entrambe le cose, dice il professore. E uma Ok. pessoa está falando assim, que existe em italiano também essa tradução que você falou, viu, professor? Existe, então, o rodapé é muito bom. A tradução ainda tem umas, mas o rodapé ajuda bastante. Ok. Quindi, professor, dice che quello che c'è scritto in nota di piedi pagina di questa traduzione, Lilia, sono molto interessanti, sono fatte bene, non tutto il testo, ma le note a piedi pagina. Prego, professor. Pois não. Regina, eu queria fazer uma sugestão. Nós temos falado em fazer reencarnação na próxima semana, mas nós teríamos agora que entrar na mediunidade no Novo Testamento. Então, nós vamos entrar na mediunidade de novo. Então, você já tem o material aí, você pode preparar. E na próxima sexta a gente continua, porque eu gostaria que as pessoas até entendessem que o meu objetivo não é condenar a religião, condenar a fé. Nosso objetivo é trazer a verdade para libertar as pessoas de preconceitos, porque. Allora, il professore dice che noi siamo arrivati praticamente poco più di metà del suo testo e che l'altra parte, la seconda parte, sarebbe della medianità nel Nuovo Testamento. Quindi lui ritiene opportuno slittare, cioè il tema della prossima settimana, il prossimo venerdì, lasciare per un'altra occasione, che sarebbe quella della reincarnazione, per poter completare il testo per quanto riguarda la medianità. Lui dice che non è qui per condannare nessuna religione né nessuno, ma però gli piacerebbe fare chiarezza su alcuni passaggi, su queste tematiche che può essere poi di aiuto per le persone. Tutto qua. Eu sou muito feliz na minha doutrina espírita, E lui dice di essere molto felice con la dottrina spiritista, porque ela não impõe nada, ela expõe. perché non impone nulla, semmai espone. E deixa você livre para escolher. E ti lascia libero a te, libera la scelta. E que nós construímos o nosso caminho para Deus. E siamo noi che costruiamo il nostro percorso verso Dio, il nostro cammino verso Dio. Não precisamos de intermediário para nos guiar. Non abbiamo bisogno di intermediari perché possono guidarci. Jesus falou que cada um receberá segundo suas obras. Perché Gesù disse che ognuno riceverà a seconda delle proprie opere. Então você é livre para escolher o seu caminho para ele da melhor forma possível. Quindi tu sei libero per scegliere il tuo cammino verso Dio nel miglior modo possibile. A lei de causa e efeito, La legge di causa ed effetto ela rege tudo no planeta, no universo. regge tutto ciò che c'è nel nostro universo. Então, o Evangelho é o nosso roteiro, a Bíblia è a nossa luz, Quindi il Vangelo è il nostro percorso, la Bibbia è la nostra luce. e nós precisamos amar e servir. Esse é o caminho que nos levará a Deus. E noi dobbiamo amare e servire. Questo è il percorso che ci porterà a Dio. Como Jesus disse, não estamos à altura de julgar ninguém. Come ha detto Gesù, noi non siamo in condizione di giudicare nessuno. Mas temos a obrigação de colocar a luz sobre a mesa para que brilhe, que todos a recebam com liberdade. L'obbligazione di mettere la luce sul tavolo perché tutti la vedono e possono riceverla. Eu não posso condenar a Igreja Católica, porque eu sou a egrégio dela. Io non posso condannare la Chiesa Cattolica perché sono un suo figlio, in un certo modo. Mas tenho o direito de discordar dos seus dogmas, dos seus concílios, dos seus conceitos, porque fugiram bastante da originalidade iluminada e cristalina do Evangelho de Jesus do primeiro, segundo e terceiro século. Il diritto di discordare dai suoi dogmi, dai suoi concili, che sono sfuggiti da quella verità cristallina della Chiesa del primo, secondo e terzo secolo. Dall'inizio. Ok, molto molto obrigada, professor, molto obrigada. Noi ringraziamo molto, professore, per questa opportunità che ci ha dato e che ci darà ancora la prossima settimana.
chi vorrà essere con noi, mi raccomando, non perdete la conclusione, la continuazione, la continuità, e arriveremo a conclusione del testo per quanto riguarda la medianità nella Bibbia e poi adesso anche nel Nuovo Testamento, perché ci porta veramente una luce, è un faro che ci fa chiarezza. Naturalmente poi uno potrà vedere le cose in un modo proprio, ma è importante almeno conoscere, come dice il professore, no? L'importante veramente è andare alla fonte, perché nella fonte si riescono ad avere tante cose, tante informazioni che magari con il tempo sono state cambiate, travisate, per più svariati motivi. Questo non sta a noi giudicare, no? Quindi, professore, lo facciamo a brevi orazioni, abbiamo per concludere il nostro incontro. Ok, você vai fazer ou eu vou fazer? Você, né? Okay, então, professor, pode fazer. Eu não recuso. Então, Vorrei vamos. fare una preghiera per concludere il nostro incontro. Ho detto a lui che non rifiuterò assolutamente, che lo faccia lui. E anche, ancora una volta, questa volta mi rifiuto ancora di tradurre. Preferisco ascoltare direttamente lui e anche voi potete sentirlo. Grazie. Vamos agradecer a Jesus. A todos vocês por estar conosco, que ele ilumine os nossos corações, as nossas mentes, para buscarmos o caminho do amor, da liberdade, o caminho que, utilizando os coração e mente, fé e razão, nós estamos livres para seguir aquilo que Jesus nos orientou, que ele está no caminho, na verdade, nas vidas, e que nós precisamos dos seus ensinamentos para chegar a Deus. Que ele possa abençoar os nossos irmãos da Itália, os nossos irmãos do Brasil e todos os povos do planeta que nesse momento passam por essa dificuldade, por essa escolha, por essa colheita, com essa pandemia, que para nós é motivo de reflexão, e sabemos que Jesus nos reserva uma vitória e uma luz no final. Que Ele possa abençoar todos vocês, seus corações, suas famílias, suas cidades, aonde quer que vocês estejam. Coloquem Jesus em suas vidas e tudo ficará melhor. Muita paz, tenham todos uma boa semana e até a próxima sexta-feira, se Deus assim nos permitir. Boa noite a todos. Que assim seja e que Deus realmente nos permita de estarmos novamente juntos na próxima sexta-feira para continuar nesse argumento que é realmente fascinante. Tá bom. Muito obrigado a vocês. Tenham uma boa semana. Ringraziamo a professora ancora una volta, ringraziamo a tutti voi che siete stati con noi, chi vorrà seguirci, chi vorrà proseguire anche la prossima settimana, dunque il prossimo venerdì. Grazie a tutti, una buona serata, una buona notte. A tutti. A presto. Assim seja, Regina. Até para a semana. Até.